Welcome, my people, for today tori for Tatafo Gist with your one and only queen of Tatafo, Kaliobi. And today story plenty for our society, for Nigeria, for me Nigeria, and for Yoru Nigeria. So plenty story dey, and only me fit dey tell you wetin dey happen. As dem talk say one man wey be the SIBC, that Imo State Broadcasting Corporation, the man look all the things wey dey im house. He look chicken, he no kill. He see fowl, goat, he no kill. He carry the knife wey he get for kitchen, take go kill im wife. And this man, as dem talk, dem say the man don dey kolo before. Like say, dem say one day he just waka comot for house. As he waka comot for house, he come dey say he dey find him motor, say dem don steal him motor. But when dem come back inside compound, the motor dey inside compound. When dem come leave this man for Imeriwi Ugo Okpali for Imo State, dem leave this man. Dem know say this man don dey mad before until he kill him wife wey he don marry for 50 years. This kind tori, I need to drink drink for this matter because, eh? Make people dey use their knife well o, use your knife take kill chicken, no use am kill human being. 'Cause if you use am kill human being, you know wetin go happen to you? You go take one bedroom flat for police station. Now, we come dey go for the second story, but first, make I chop the delicious thing wey dey for my plate. 'Cause this one, people no well o. People no well. 'Cause if I, you know, Saturday life, people no well at all. Na one kind girl, 19-year-old girl wey stand, fine girl like that. He just look himself. He no know wetin he wan take himself do. As I tell you this story, e dey even dey touch my heart. Margreta, wey her name Margreta Adiya, wey come from Benue State, wey dey dey for Ajah. Na so this girl just fake her, just put her picture for Facebook, say she don die. No be say na fake die o, say she don die, say she don kpame. Make her people think say she don die. Na one of her uncle wey be Tony, Mr. Tony Iji, na him just come see the picture, go tell family matter say, "Ah, mona come o, Margreta don die o, Margreta die some days ago." So na him dey come dey pursue the matter, na so dey pursue the matter, like say dey dey pursue money, dey pursue am, pursue am. Dey come see say na lie. This girl and her friends, her jolly friend Marvelous Mary and Nneka Body, wey be Budi, abi na Body, no, I no know that kind name, come join hands with Margaret boyfriend. They join hands together, even talk say, even take the casket picture wey they take bury this girl, send to the family of the girl, say, true true, the girl die, na dem bury am. I no know, but when they come enter the matter, they come see say the girl actually form her own death because of she don tire to carry family problems. No be program o, na problem. She dey say her mama too dey disturb am for money, her uncle too dey disturb am for money. Na she come fake her own death, come say she don die. But now, the Lagos State Police Command DSP Akanem Bala don carry the matter for head. Say all the people wey dey involved for this kind thing, wey fit go to the extent of bring casket picture, come say na dem bury the girl without the family notice, say all of them go sit down for police bedroom, discuss the matter, and after that, if you know say your mama dey disturb you for money or your papa dey disturb you for money, no go to the extent na make e talk say you don die. But for now, Margaret, Marvelous, and Nneka, I wish una good luck o. Next time, use your ear dey hear word, because fly wey no dey hear word dey follow dead body enter grave. So make we go for the next story, because we get plenty plenty story wey dey happen for we society. As I dey, na me be the queen of Tatafo. I go dey enjoy dey tell una the story. And for this one, we hear say this one sweet my mind, because we hear say 454 inmates. You know wetin they call inmates? Na people wey dey just lock for one side, say they no go see sun, they no go see moon, they no go hear me, they no go hear wetin dey happen for we Nigeria. They go just stay inside one room because they don commit. They dey call them prisoners. As they don say they don release them for Imo State, say make they dey go, say their sins are forgiven. Say the governor of that state don do them better, come get mercy on them, And the judge too come say make una dey go, as we don set una free, make una just dey waka dey go. But make I tell una something, 'cause they say na because of the coronavirus, the disease wey dey kill person, wey say if you cough or you sneeze, make you dey careful, make you no near those kind people. They say na because of the sickness, they no wan make, as the people wey dey for the prison yard, they too much, make they begin dey comot small small so that they go save life. But they say no be every time o, make I just tell una, no be every time coronavirus go dey happen. 'Cause me, I dey pray make e go. So if you no hear as they don gree you make you go, you come commit again, see wetin go happen. You go see am yourself. See wetin go happen to you. You don see wetin go happen to you. So now for our story, as una don see, na me be the queen of the tatafo gist wey dey happen for una society. But I don come to the end of today. Oh, make me go sit down. As they say, make we all dey get table manners. So make una remember, be good. No let motor jam you or you jam motor. Till I come your way again. Bye for now for Tatafo Gist.